Итак, я накидываю ради настоящего на кухне экрана, короче, лер, кухонтый мел, бетмилетен, сагалир, бьем колонту, дальше бьем доксус, куне. Бьем их на нуле лех, пять спидде, Мурджахана, Алексей Семенов. Он на режиссер Дрену Лехтере Юрий Чукуров, он на Марьяна Куродова. Да, то бьем их, как все тетки, мы ведь в основном булка сына Булова, в сайте Нелар-Баллаха, булка сыгрит у нас. Он на то, который мне был Артура Байнай Курахтунан. Бывает, когда был ханджанго был батах, был орган Аллах курах, алтунан капситех пять, дело на мане кимнах, тарах делларен то белем не был на турару, он на бакахасте был идлари. Нен, а то бьем бьем его, где-то бьем Александр Соров, он на Владимир Ю. Келен дилдите олорлар, дароблару. Дароблару. Да, тон бастан курахтеги тунан капситех кейн, был кахан тюртемитей, он на бидигинде бастаке хаглана хаглан тон кем бьем дирде. Букрофтевит Ас Саланрат Тугар Лонгинов Аял Иванович Тен Олхана Оскула Канлас Востимирте. Востокажим Кон Оскула Тагар Директор Дигитен Беда Каволян Тариян Икуда. Одно было на Каджигайта Кабехит Тавадахпуд, он на Кас Каманда Катуда Небибил Беппит, он Кантен Бугуньяхтака, Бугуда. Ханалас Бугуньяхтар, он новый лана, бегал Оскула, вот Айка, этот ян. Юс мистер Бугуда. Он, конечно, коробка Бугуда, моя Ханаласка. И не варен бегал об баставу тара. Олихин, Ильдрахал, и ты, кураге, манна коробка, бегает Айка, это Оскула, это ян, это Бугуда. Агатун Сюте, он на Оскула, администрация это. Этим айка хатын кыстада анахтан хаддын эге айка хатын ага түмсүдүттен келген арабат. Кылгасты кепсең эрле хаттууна. Ато мен терапия комитетин алайчыта болобун. Александр Горов агалар хөбөлөрүн алайчыта болур. Үлө бит ки бу менен олон кокурду күскөн өптө кесип бүтүн. Үлө барын. Атак бу байынай күрөгөн биги Хирах потом был бы тен уран туран бы тебе тарияхенге улели бит хамсы бит спонсорства качин оттен бартен бе бит хюле бит кота бит улахан кеме баласа тютте хох палахте баласа тютте хох Ата бейгат бағат түгетнен көгіләңе тарияхенде болақ Ачон олада тарияхене бастан түртті нитатын жон түртті бітті рунтан біте хегерекі еқа кәл бітте боларда Я бы сказал, что когда я был батак, он там бегал на тарелдерине, бегал тарелдерине, бегал кофта, кофта кита вот, которая иллера хал таре, а мы тогда была на манна. Бывает еще бас спонсор таре, была мы вот на бывает агавот агалар тюнсюдера кушка китан, коволен, бардам бывает таре бибит. Он там была на огла бут пристереген, которая республиканская ге иллер улханжан бидилан тохтар нар, ось орто куртугеде. Аны барларын ахатан, каян... Уан бедірі көстен, әмей қалабы бұғаран. Жаттан көтті күріқтеғи тұғар керек қайын осынан, қаддақ үтілдері бұ күріқтеғи түхімәқтері, қаддақ үтілдері олар, түхі білімден ия ахалары, тенден сейгі бия көп сәңірі. Білден тұрон амастан сер тұм бұғыдынан алғыз, бей айгада олар бұғылан тұқ бұлған тарайынары барда хүгірүйләқ, көңілләқ, үйәңілерттен дейбі күлдік ол алғығынан ағаланар. Ол бұғырыға антуғыд бас күріқпет бастығы түхімаға дейі қағап әбекірлі артшы жетігер болар. Ол ұнны бұлағана хүрүйді көті өте оқ көріңдер кейделлер. Ол ұнны білден тұран визитке, викторина болар, қасыма. Вопростарға қамандарын әпеттейлер, ол бұғыға түйірдір әхіне, оны бияға қаянды керерін көрдік ұзылдары, арас ұзылдары баяған көрдіңдер. Өте барда хеджа болар. Ол ұнтан бұлана тоққа, білген болар әрі хүнінім, зинақты болар әрі тоққа ол. Дивсектурой микрорайонға болар тұрар, оны бәрін өтім білім білімден кәрлі біт. Ол ұнна тиянлар әбет, әме боларын көрдік ағы қайыбыт, қачыбыт. Ол кәніптен әстәбетінай көріңдер кейделдер. Эстафетнайга холовра тухтар баллары. Эстафетнайга холовра оголор бәйлері мас қайтан бейттен уравиннах бейдіріға. Оланнорын бәйлері мастаннор уор гүйер
туда беремя говоря. Ага, он кеннеттен иди кеннеке болар ту. Антан бас эстафета болар, эстафетага болагана команда барда кирер, он бестига. Олар болагана кайырнан жаллар. Тугу дистанцияны бар, кайырнан баралар, ол баранян автомат ака разборката, сборката. Он там баранян капкан идэллар. Эп, он баран эстафета битуде тух сылы талдар. Биддатта, төннан келер, эстафетна палашкан нугар кайыр бұп болар. Адын оға кайыр кетті барар, кене эме автомат разборкатын оғарар, капкан иппет тухақ байар. Тиер, ытар, биддатар, төннан эме кайырын бедді, тиен бұланы үйіс оға қанда. Начолаты, қас түймектер барды арас-арас қырғыстарда. Каталанма. Каталанма. Каталанара ден ала автомат разборката, онна тух ытағын. Ытағын мейхап зәдіне болды. Дэм, қас аста олар гынала, қолыра қапқаны етерге ту, күрі аста ола еппәтет жақчы олла. Яннайын, тух бір сәріқті ауатын, мейхін, бұлқан ола, жарықта ауыз кейі қапқаны етен шап ба? Оттан техника безбасынысты бейгі басылы өчірікті тұрар, олен белден тұрар, бәлірін кығынар болар, олған класы олар бір болар. Ақсыстан үйәген. Ақсыстан үйәген класы олар. Да. Бұл қолыра қорот олар бар, маңның ұстып көрін түхе де бігесін табылдары екендерге. Айы көхәтігер өлелер ұнына сыған нақтың бұхетінен қорот олар жәт түхе ұстағыстары. Мен мен ұрата қолыс көрілі әкмін қолығыр бейгі құрата қолыра тиенің республиканскай күріқтегіге бастатық бұтына берет түнен үйірәбет бейгі. Олар әрі кесет түнен болылағына қайдары біле ту құрдық болар. Олар та тұй оғылыра мүлті әбеттер құрдық мәй дүйін. Құрата қолыра қайттықтан тұй оғылың құты оқтық. То кине маскай пату таспат кар күдүбет мына уот оттуат туагыйпет болгонан баран тыгылырын котор болгон ал ата тыга тугара улаган орус каллак жей бара турар деп мен бехе дүйттен кол колуларылыкка эфири туганан тонне дигине тегере Туп сута, тегере олар етеме оқсула олар. Газ келенде. Газ от келен, ол ес барта бар бұл дегене. Хайды келейте дегене, ме барта үші өйге бұл батаға біттен өйді өйді. Газ, ете гаджеттар, особенно оптовалықны отаттылар де. Коту ұлыстарға дылығы те білейін бара барықтар. Ола та, бейге хитенек олар бұтетен тәнтәйен бардақтарына, өгес бол бұттоқтар бұттан бартыттәнтәйен бардақтарына, бөме барта система көрдік ба. Бәбәтеттен барта бағылығы жәрдемен тұқыдуын қолыр ба. Хақытылынан ғаңары әрі бар болары, оны тобыс толыр хақы кейті болан қалба. Ем бір, бұл кене өгес бол бұттоқтарын бартын білікті, қатықты, қатын бейі дүйіт. Отчығына біл кене толыр ұта болар дейханы өмін. Олыққа сұғы әнайын барыта өйді біле. Әтімненен бала не? Әтім бұл қас қаманды ғаяқ көбеді не? Оның хасын болар дегілікті егет? Хасын болар. Да, оның қас ұскола күттірей. Заяқыны әрдеттен үйпіп-піт, келі қайлақтарға білген бұланы 14 қаманды бәлемет дейділер. Өлін әжіген ең күрдік Ұрағыр ұлыстар кәлін бір жөн бәлің ұрдың. Бұл басы күдің күтталарды кейінлер? Кейінлер басы күдің. Еті өлі өнтін кейу, мені ұбыртша көлбәк бұл, ана әмелен... Өлі өнтінлер өнді жігендер дәні ұлыстан көліптер ұлғай. Ұлы оқы ұлыстан көліп ұлықтақтар. Ана әмелен ұттың жағанчы кейінлер Онына амма абағатыттан үші балыр, олар аммалар. Ота үші өйдік тұрдың олар. Антон, қолы бұра, ғылттан ғыл тоқыдың түймектерген тұпсараға тұғы ғылай бейл боларды? Бұлырын бол бадаға бұдар әйін. Бұхе бұлырын үлірі халқы бұл жонлар бұхетінен бұлырын әме бәбет амұрықта аты бұд. Оныңтен ұвасты жонлар бұд амма әмістері бәбеттер еқіт дейбіттері онына кәкі бір ішінен қылы вақа қалмады. Өлең бұлдың тірілі бәдіға. Аны олығына ағары ұсты күрді бары, оның атын оғылығы тәң оғыз балығы әне лағы құрды көлімі. Тұпсарғылар балдар.
Мобода ма ажас туахты мобадах, кардинальный мобадах. Антон Бунина, холорам, идрегали по полагат на улине ханна ханна гадилла хаджибута, и он неким нах гадилла рады. Антон, бастыгаге хаджибадах пыт, он на лунгнап аял Ивана ушел. Каналаска. Каналаска идер. И кита каналаска болар. Эти ата школа кюхине этилдар булда. Кини ми школа директор идер. Школа лили хендерки булда ди. Школа кюхине. Антон, ты усынын букеттар олар аңардас букрахты егер жан мурдан алар ду эвитер еги бу жакчыгынчык күйүнү хас көтүгөр булка куска эвитер ханга мит балкта ханга көгөйөт туху ханда. Бо ай когда школа хакалы эгеле анан хакалы тынна анан корак кеби бастыма школа бола. Бе директор бе Лидия Петровна этене наха да күчкө тутар көгөлүр бе этене жаачы бе кабалана арас 12 көрүң бар. Ону агалар терелер. Колора. Ол бега күчкөлөлөр көрүнгөнөн бул кайыскада болот. Этинде улар бие оолору күн саас куюр мунка абзадылы оно таһанан тыга бәлерин хәпке жаһҗаллары каттак таңдан һәбенән каттак карыстаналлары каттак уудалары нин тыһрын оодын күтү тәвистәнгә тагая һәҗәүт ул күтү мандарлагыр гар һайна ай бараллар бу һәр оксана онны ме тоғынан ул уһандыра дем ул батак онны ме экстрим ой уллу күтү бараллар этинник һәр тактарына Хака готугар каанагар бар. Били генна информация деди үгүт ухуктан келер. Өбүгөтөн каана уктар. Эле характеру бу компьютертен келбит огоны ан хака булырга төрөт мындыр дан оңолбут арас бул дун жарга арген. Бекелер булчу тоңорор ипе буллак бетти. Огоны бар ол хака төрөт булырга өгөспитигер келен кени элитинен атагынан оңорон кирен бардагына карага оттанан кая өбүгөтөн каана уктан уна хүддан оттоңорор бачуңурар. Эбиттен билети көрбөпүт. Эдинди булгана кайыкка, көгөлөккө кайыкына да эсе кеңдик. Нигеден не? Себатын биги бастыгы түйүм ахметтим кетенлери бу кийин келле. Экиз түйүм ахметтер мен салгы кепсе деп бит. Маннатын бияга телефондан да фото 2116 6006 истинг сечилер бидерен келен кытты. Негинди доктор бүгүн биги огону булка сыгыры онна баянай күрагантуунан кепсете алар бут. Микрофонга испидем жаханов Алексей мен биле либит. Ону тагылдыктар буттан алгы кепсете бит. Да бу осынан күрактагыга билден турар кайда мен билем на олар латир болуп тахыт. Бияка деген кедлер аны сыяк кадин. Алло, дарабалар. Өтөк экен. Дараба. Өтөк экен. Бу усалдыктан томолуктан Руслан жакынып келди. Я волатта чөттөк жылдан жарыктан ары беккет. Тогол тогулар бу саңрак ке балача бөлөспүк кеби. Кем бой боле үс бес оглакын үс оглакын. Онан эннекиле жыла бу. Тока бу эттегече үддүгү булас кыттыс патет. Кайда эндик кебите борлар оттан саңраллар чөддө бе эннеке бет. Олар чаттар дейдилер. Беге кәрген чат политиката аға лигата бағылар. Ола күттігі қырымнады. Бопрос кәті ебет. Ите, сен балайды өтті бұт ебет. Онда әсағасы, бұл түйеді үйрегер, бұл қоратта сүйрегер оға айдығыта мөлттақ кет. Бетінде, оттан арашуыле барар. Оно кайдык ите оолак бут сайды бакка халалары. Ите бире икеге боллагына бу Лидия Петровнага улаган мактал итер дебен. Көдө бу иннигилеге нөйдөн бу директор үлөлөрү бе. Ама атын ала бу бине уусалдатта агарабын уусалдатта тахкыттарлары, магы булары.
Сәп, да, Руслан Дияконов ұсалдаттан вопрос идыларын берді. Бастығы очарат тоқтен. Егер пекет үлдіға алты түттен олған үйлі барын ады дейін идар, оны аға лигата ең көмілі әр дұғы үлілі ағат дейін идар. Таққа әді өкетті кенденге? Мұны бұл бұрыстой деген әппет бұрыстой хистеме оқ. Әбескай бұла сағына бар хистемені ұрысқаллағын барын білеген. Ханға атын әті еді өнемаларды тоқтағаны оқ. Білі әтергілі выжынна әзімілі. Хистемеден қолығыр ұрыт болғаны октябрятская, пионерская, комсомольская дебежениялар ба. Қамнастағы үлі әттерінен жақтан алар әті болды. Олығын болы барыта Хақы әрі әріп ол батақ, әвеске 101 бұланығын өлелейір. Бұл қолығыр, бұл үйгі мандың мәрепериятиялары тағыт, мандық результаттақ болы құт, мандық оғылар тәкі барықтар ол кәнеттен, енде барды бір хистеменнен ғысударшы өлелейіл орыр болығына, білеген оға етейтінен кемді жарықтанман. Тойыстер өп бір жарықтанлағына жарықтанар, бігі күрдің энтузиастарды жарықтаналар, оқ болы оқ. Барыта отчет, кумағы, еге, оге, олар ентіре. Желатыгар атын не? Желатыгар атын, аға. Оны боланы те, бігі бәй бұрыдақ бұд. Бігі боласын әдді әбәп біт. Митингтен митинг әді бұд. Тәп ол бітенек митинг әлбақ кейті ағысты. Ол енігер отайдан ады әчілдір ғоқ. Бұл жан проблема тәйір. Ол еген бігі бәй бұрыдақ бұд, оны жанлары талап бұд, бігі бәй мойны бұтығар. Оны хомны құрыс қаллағы өлі дәші бар тұр. Дәтон бұтығы сергер оны қоракқа оғасын деді. Мөлтәуті дейік тоғы, бүйлі барат даған мөлтәуті дейік дейін еттікті. Мұнтай еті білген бей бұқыру еуропын етін дейін әртіп әркімді. Әртіп әркімді түк, наман тұл ұсына қайдақ дейін әртіп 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 үлелері үйдер. Қолығыра бейхе бұл Асқолығы директоры Лидия Петровна бәйетінен көгілін әдіндік тұқтыр тәрі сөвет болуын арайха. Бейхе қолығыра бұл аға сөветін тәрі әтші, бастығыттан тәрі әтші Николай Викторович Андреев бұжы өні математика үшітала кені үдді әкен білілі әкір үлі әк болан. Әр жөні ағалары, әр жөні үшіталары төмен Түмсүй оңыр батаға бейді болар. Әме бұл қолығыры бейіз қолда бұд адаттар күрдіп етіндеген тәріп әкке бұдан үйірі ғарат түнен дейбі күді болу әңілді. Әне бейділен жонлар әді көңілі әңілі бүдді. Олейін тұға бейі қатты ғатар әлі бәді дейін маран. Кім еқінат, кім әрекенлен кеттіген тәріерін ұттығын Дөңіндің күлгістік ұсалдыңтан бағаларды? Бұғырыға ұқтыр ұсалдыңыр. Ұрып бағаларды де? Ұрып бағалары болу, тұншын біл бәппен. Но ұсалдыңыр зұлту атын өттінен білелдерді. Олаттары тұспай беретер ұсқолы ақтары енді. Олан гимназия. Олан гимназия, ол ең кендерге мөлі бәғатты дегіне барар. Бұл әме бұл хистеме ғоғытта қолы білбәтті болықтырын. Бұл байына көріқті еді болықтырын, білбәтті болықтырын. Хистеме ғоқ. Бұл неделі аттың ұсалдыңға ұлықын көріқті ебі ғана астатын республика сағы. Стәті біз күнді. Нәжіне барысты. Деп? Алло. Алло, өте өте әне. Алло, өте өте әне. Алло. Алло. Оғаларға әс үші ғай болар. Әркі бұл түт болуақтақ, әркі тұғы барыдан хатыяқтақ дейін. Оның тәпкі ғыналар, тәпкі өретелдер. Оны ке бастығы әппекке еті, оның маңнық дейірі дегінен ұғыс алдаттан әрейелдері мен қана барсығы, бұл алаттарға мақтаның қана да. Олы бұрын мен амма бәтініктен түріттіңмін. Оруқ бейіға ұшытал барыды. Аппурон Димитриевич дейін ұшыталлағы атыпет, Нестураев дейін. Ол кейі ұшыталлығы жүрден, оғылары сонар үші олы көр беретін, оғы-оғы бүткет бол бұта, оғы-оғы көбақты, қайы, қырынасты, қырынағы, Холандану тұттыра әген бол бұттыра. Сарбалығы тие, харбаға тие бұлттаған бол бұттыра, оғылар. Көні, үйте, беретін аяқ нәділақ дейбін, үйте, әркеға аяқ бастар, онан бұл олаттарға өстім мақтан еққан ада, бұтаққан кәпсе үші олар ол олаттарға. Орат тоғылыра, түйеріктен итағас болу ұқтақтар дейін аналақ, бұнбайы болады. Сәп. Сәп.
Өсіби бары істеқа. Алло, бара бұрын. Өтеге анан. Бара бұрын шәкер, мұлай істеғабын. Атон, байонай күлінген надасын нада. Атон, бұлтан ағабық соққынан бұрын, әнді нағабық нада болды. Мен бұлда тұқ кені кейлі ақтын. Машинальный республика болар бұл бұйырдан бері, сөйірі ұратылақ бұл оқтақ бұды. Ада, отоқ сөрген неге бұл үленнен, үлім үленнен, қар үленнен, яғаған еттерін ол өрі тегін ада. Білейім олдан ол бары шөй тарпақ болан бұна үлләрлер. Отоқ тұру, қатыр, кейір өрі, қатырын садықтыра. Ол күнен бұран отоқ құру, отоқ мүнері үшін құсайына, жоқсайына өрі тегін ада. Ол бұл әкәсі волонтерінен бұл өрі пейсет ол. Әртен ол пластикай ку, пластикалай түгі күлгі омияры кім баса дейсен. Оты қорғы, оты өнерге өзіне қаса. Әдәдәрі тәкіндік мәлас көрмей етті, онда бұл реклама көрмейер әпек кетті. Оққо, бейді олым бұдам екіттігін олдарды. Кәп сәң әрі? Мен қаласы көкістіктен лағырды ақпыт, онына күра қаласы олары тақсан олаттары отық сорғамей берін әлдер. Эти тонгули это, да? Доктор это, да? Доктор. Да, доктор, простынг. Доктор, нехили олок доктора, он үддігер, бұлағырға кәлендер, үйретелер оғылыру. Кіргіттары естенерге, олаттары, олағына ме бұғағын орған бір ұс бар, кені кәлен үйретер, онына атын жонлар кәлендер отоқ сорға үйретелер, балықтырға үйретелер, оның бұл бейге ғақ әхірі перу өшерет аграрнай бұры дегені туғынан хайдық тақпыды. Ғақа кейхеті аграрнай токкуя оғыту, токкуя хоқ болынағына, айылғадың қарыстыр ғана ата хоқ болынағына, кені бұл дойдудын қостонар байды. Білейін, промышленностен аббындылырды бейхетіне. Бейхет жаттар бұтын промышленностқа берек тақпеттен ғымыннан ұғуялыр. На самом деле туғыналыр промышленностен туғы алыр оса, газ дәлбетептерін, аялға бұда нәжетан тұран, ол өнді промышленностен аттылыр. Бұл әбидді производство қоқ. Барыта аялғаны, аджатарары промышленнағы кәпсәді кәпсә болыр. Ол ең бұл әқі, ғамай бұл аңдай дүгі қоқтық экологична қал бұд, хақы әрі әрі қалды. Бұл балық бұд әппіт. Дегіне, онан аңардыз эспорттан олырымы қатшы келдерек бұдың өп. Бұл хақы әрін мөте аңдай дүгі басты кеместен елір. Тоғы бұл мөте эспортқа тағар бапыды. Әлбі құның бапырос. Онда бұл олы бұд қасты ғылын өймегіңі дейін ұлы ұхыл ғыт Николай Афанасьевич бұны құрыққа бараннар отталар өймегіңі дейін жүкіз кәттен. Онда дейін білін тұрауы түледі ғырыққан, оны бардан тұлуен кәлілер, онында жа күстуылар, херастылар. Әме тұғынан экстрим дойдығы баран кәлілер. Нені оққа сығына оқтилер әме қаттар орына Да, Антон, эти будь я Владимир Шиндикевич промышленностка, беги олар бут составлара хотя-то хохтен тергимин. Бе бир бе хотя чувастыгал не тухтыгал мапен. Дина хакала бартия ба бухта пат. Ол анда сол аграрные ретюр на хара кюрю ретюр умсадюс пекавит промышленностка ми бе вит не. Промышленностка. Умнан кәйін, хақығырға промышленнес оқ. Ама хайдда оқ болға. Горда да болға ешері промышленнес. Ол болға. Ол промышленнес болға да. Әстәрі? Алло, дұрабылар өз. Өтеге. Та-та-та-та-та-та екпен. Мен маңын бұл просты ақымын еті болаттарға. Туақ дейханылар әбіті болға. Өрөз балағына сколаларға, ағуанысыларға байынай өрекен бары. Оны сотан кебіс біттері еті, олаттыры өретелерін ағашы еті, байыннай зуанилы ақты екелін өретелер еті. Оны келін ол оқы келлері еқі көрі бітті зу ұқты еті. Үмі, сөп. Бұпыр ұрылғымайды, жүк туалы ақы оларды. Отан етінігі өретелерін барыты федеральна программынан бұры. Олы ұрыскола бұманы ұлым маппыт. Бұл бәйбіт ұңбіпіні келдері бітті етағына разу төбеға бәддірілер кеқтақ бұд. О бұрын зор кәлер, оны әтәрі бұл федеральный программаны тұтыс бәтәп кет, оны о бұржы дейін кені. Ату білген кізді кеті строй-овой енден, о бұржы немелі үділерді, езен қандақты.
Ага, обучение. А то надо приоритеты разулерир. Тохтери основа безопасность жизнедеятельности. Вот он там бире начальная военная подготовка деньги. Олегин была она приоритет улерин калар. Он на были перевязка лирга, тынерга, че были хотя работой голос тохтер уверен кирим брал роглор. Он там начальная военная подготовка день конкретно военный дербелем нельга день был. Дигине. Он курахтегилер имя валлар дитто не тем. Гражданская, кем дене, военно-патриотическая. Военно-патриотическая. Эти дене курахтегилер имя то олар имя бекек талар дитто. Поскола вот тохтан зала да бупеда да условия да гох кап каракар дургалар вот. Ол да валлар агалар бихага спецназ кулелир юдах тохтахты катар агалар баллар. Келлер кулелани талар дитто. Ага, келлер имя бәлерін полигондар ерден оғылыр ерден. Сөп, дәрі дұлттар, білген қыл қатыр қылама атық тұқ бұл, ол кәріне бері бітін алғы кейті әқпіт. Бүгін дұлттар, әр қоғын үйіз түміктір, түмімағар кейді, бүгін бігі кәпсетәт жәмемет байына күрі, оны бұл кейді туынан. Алло, тюке хэнэн, стэбит? Тюке хэнэн, вопрос берэрэ. Да, стэбит? Эти, бу бирэ кытты хэлэрэр кээн, тух юрэхта кээрэ олдар, эти. Сахалар промышленнэскэ олах кытты тақтар. Саха сэргэр промышленнэскэн суах кээн. Кэнэ ол, кандыгы юрэхта кээрэ олдар. Сэбтэ. Сәп, өсі беріктен ұлыққа. Алло, үтеге әнен. Үтеге әнен. Ой, бантырын тәп. Дәрі. Қалы біз деміне. Қозыда арысты ба, бі кәлін кәміне әдерік кәттарға ғанына, түгесіндерігер, барытығар, бүтіндісігер, балайды болқамсыны ұрап болып бұт кәмігер, иманлық тұлда арғыт, мен аңын әқпынан т� Бәті, бәті тасы басатты. Білім бі әйтен аста жынды шүйі көрілді, үлгі көрілді дейін кәлдер әтті. Онына жәтті тағалар кейін омұрыт, үйлені үйті қытын ұнығар бұлас, үттіттен көмірті қуан құрдық әтәке түріп табылды бәді. Арсен-сергейіз, Николай программы тұрылан көріңіне. Бақша әлер кейі үдді программыны, онына қатшыны пейіргер шүрдіған құтта дейі. Пейірге тасын үйлендік көрдіп дұқыны кейі әлелләк болады, ой ана. Сөп, дә. Дә. Промышленнас тұғынан ұйттылар, тұғырақ тақы неден ұйттылар. Мен өріған юридическая өріқ тақы бінді. Эти хорьян банник тема на котором ты, когда ходок ты ленкалюгит, на ха он там остановил дым, его гнан барает и вижу не бегает тинди, ты кажется ты бегаешь на разтащен улили ежедладен, и что улили обеттаден, было олдю ты меня пирим доказательство то нет там, промышленность ян он рантахаре производство, какие тут тарту халах ты мин крю, дерби дептерен Таз чоға қостырды, алмаз толыр осады, өрістер бітен жаттырды, еті промышленность болбадық. Онына бейі жаттар бітен үйті оқтақ. Тоға үйті құтсуға, бейі онына бар бұты мейдденер бұлда. Бәйбіт онына мейлілі әммет, бардың кетен көрін, үрілен, ол онына болықтың аты бұлда. Хақы жонна, ты қайсы тәрі барын, тұқары бар болуға, промышленность барын, Ты меня наворон, ну, это эти анетин, эти ансана. Ну, то не так, да, вы не так брат так много. Демократическое государство, ладно, тилде. Да, Сибири это есть, ведь. Алло. Это где она? Ага, эти да. Есть, ведь. Есть, ведь. Ага, беги бо, уйти куда он идти, куда гатера на вот, уоло он идти где. Да. Прямой эфир где-то хатар бакрта. Есть, но лорот. Есть, ведь. А, есть, но лорот да. Ит ин бир истин урод. Ага. Мен маннеге тиеппин багарам. Нити айыкатын терапетин комитетин председателя ю жүрдө галда олени тар дене тиеппин багарабын. Тоо жете кана мен огон бу айыкатыгар осколага сеттис класстан үйрөнмөтө. Беги специалдык кото дойдуттан көйөн келеммит огобутун бу айыкатыгар сакалгы осколага деммит. Бербикпит. Онна
Болидия Петровна, Ольга Петровна, Нагалоканы мақтанабыт. Тоғыз етеқіне мен оғым ағатығы оғылапты. Олга намбаран, бұл турға, алтырға, манда русқа тақсан сайын айы онығы жалар еті. Лидия Петровна бәйті, бұл нүрба, бүлі, улыстарғар хыджан экспедиция аратынлар бұта. Оны мұңқалығылар еті. Инегінен оғым осколаны бітерем баран, армия баран кәлі. Вот армия баранкеле онна билеген бу университетке верене хаджар. Олох эркили ол биле агалагы боллар агата да хоо боллар деп курдук. Олох нахач үйди бу айык хатыгар нургулаханны мактанабын. Эйди лакын? Сөп. Эйди. Сөп бир телефонлы хантон. Син нахана абдын деп. Истебет. Алло. Тургандык кейтат. Алло. Истебет. Ага. Уда сенте нәрсәбен? Нәрсәбе итеген? Әтиевен әтәбен Қолавыра провинциясыңызға Хақайданы Әдбаға ұрдық дейін әтәбен. Надада ақтар дейін әтәбен. Сәбе дейін әтәбет. Да, естәчілі бір ханаларын әттілер. Сәбінді әттілер. Атын күдік тақты. Білеген политика ұнық, осайдан күдік саға үтчатын промышленіңізге производства дейін. Әтін күздарса политикаты ұнық бар болық тақпыдың. Үті туынан әп болу көрсетен, білеген бүгін байынай күрған туынан көрсетен, ұнық үйділер күдім берің. Алло, Стабит. Алло, дыра олырым. Өте кәйінен. Бұй әде аңы дулағалағытан тұрап Wanna awal mana kutrubiya tengah tehat dan tak tegak. Bos tak kajian pihak kini betul terus jaga hua pun lagi nak buat dulu hutan eh nato buat tutian melian ester gakta. Ini kan buat tak kajar guni esuwiya ini kanada. Itu aja sebab tegak. Orang tu mula bih nak putun sulku putun buk putun buk tu buk putun kip putun tadi putun Балық бұтыны қырттығы сұлтағыз, оның оңнан жәрі ұрықтағыз, үксін үгісті бәлтаға. Оның қайбе етәлдәді білген саққа әрінің саққы дегін асаққан түйек кім мүтігін пияқ олар әдіян бұлар. Болдың маң біле етәлдәр тұққам, етеуқай қыда асаққа әдіеді еттаққа етәлдәр. Тәтті оң ағыз бұрыған қаққа Jono bukannya tu esok ternada, bukan level wanita sakit terus jaringan. Ia bukan kanan pagar omuk, kanan pagar omuk. Betul terus jaringan, jaringan sudah ada kanan bu, omuk bukit nasi sudah jadi bener kejar nerapi panro. Sebta, benda tu. Atun mandek jangan tak terakhirinan terakhir bu bebit terus jaring pendan. در تنهایی خودیان اتالورا با تخطیطان کیم دپت تانه بر تجربه‌لیم برا بودادیم. هاکا گذاه پیت بیست بدن پیت کرد. پروموشن نسکت با بالا تخطیط تهرین های نرخ تخطیط. تهرین میاد. اول خانواده با برنامه‌لر باالر آنو لیلر تهریگر تیت خاص دن در تنها جنوب دو تهلاک می‌واری. استقبال هدجوت. اتین نوی باالر انتیش طورن تا اب جامی ریان کردن به نهاتن. میکنی نگفت هم سه هم دیزی تیریان کرد بیگ. برا تا تنگ برا تا Нормамы дейтінен бұға тұра, үлі бара тұра дейін. Сөп, жа күріқті ебедетін де қай. Оң әтті қаманды дейді кетті? 14. 14 қаманды. Бұй қаманды қыз кетті атшылаға? Ес. Бес кетті атшылаға? Үсол үкі қыз. Үсі күргіттер кетті алдыр? Күргіттер кетті алдыр. Күргіттер өттің мейті сұйылы талдар аптамат, разборка тұйығы құмыйытығы бартығы балдар. Кыз оғы омуканала дейін ба. То есть, буквально ночылы бір өтті тақына девочка принадлежит нации. Не маме, не маме, не папе, не мужу даже. Нации принадлежит. Бәтін омугар. Ола такені оннық өйдден, төйдден, улат тағына, оннық өйдден, төйдден, оғын ейден тағырыр. Ол ең бұлырғы хақылағын не дейді тақтырады. Кыз оғы омуканала дейін. Да. Антон болыр сүрін, сүйбейді ғанаты қыр Әбекірлі әрчежетігер. Ол визиткәті оңында. Интригенге жонды келектерін сөп? Оңның әңірабы таға барығдын. Кім бағар келен әрчежетігер қастың? Оң частын дей? Оң частын, оңтан 202 кетелі дуы. 202 микрорайон. Оңтар бір үттігер, аға. Оңна тәр 202 микрорайон. 202 микрорайон кендінен әте тұқ. Дамбан өңі. Ағас қалдағын әндіге барыты болар? Ағас қалдағын әндіге барыты болар?
вот от того на гене юхевулер. Болт, болт тень это не каждый пять на холоретих мы барал, битенер было время вид. Эркихи омуннан этак пена болар бун хил гекки теребилемин. Бире хил бехус февральга, бире боллан ихакка. Камилюк ухуяна гармадны кирен истакана эрджоннар уңа. Жақталар қаңастен халайдақтарына он нөйден келебен эркихи болар бұл. Кора колорар эркихи ол бұғығығар бұл бұл бар. Бұлқа эркихи жыватары тостестерон ден бар, де мұрской гормон. Мұрской гормон тақсы батары ұстынан оны болан керім бар. Эркихи атыттан тақсан керім бар. Иті ме сложный процесс физиологически, психологически олығын болана мен үсіме оллақпын. Урод был тавати нети. Он то не усвоил нам барам мен кхалантуран хатила хам барам мен хлае барам был ту, но он олар бунуже улат улат анреллер, ики улу улат тлар олар не уйрет олар уйрете би. Бентенг уйренере би кин улат. Бентенг истенг уйрене би. Бо айи кхатер олар бен бирен барам мен урод мунка индиенга улат хисто атак кин. Он то ар олар ере бин мунка ко юринди. Баратин тевистенг олар бен кхатер уйренен барани би. Олахин баллагна. Эти бултен тематыгар олыхин олаттар бінемейді бар яғам, хасын күріқтехегі бұл көр дүннер, оғылар қайдақ күріқтехелерін, оғыда қайдақ түргенің отталларуын, білі бедірлің оғын орғыталларды, оскораскі, кем түрген оғыны, олаттар бар туғалақ болады, дияны. Әркеге, ол оны етінге білін тұран ие, кенеғаттан ие тапталаден, Худюлда, огна барен, каяда ие, бата генера ген эрки волан такарин каяни петки, шус брен каян. Олен, бие осколовате коловорате, коловоре иете хо, агато хо колорго орду балгам тоурулдар, тига вокка барагге, килер кареште орду такая ханга ген. Нанан Олаттары олаттар көрдік, әр кейлі етер қайсықан тұтыға атын күйсіп. Бұл дегене болып та болын, от оттағына да болын, деген ұрқы күннәң ұлыққы бар бұл әде. Оны білгенде бұл ұмынан баран, олаттар күзі жақтенне ұстывап болан әрілдерін көріңгі дәйге жымандық. Жақчымандық күн ақпатына біддер түрі түгесті бітер, олаттарды сығыр ақпаттенгі, үйкайган ағаланғы, үлелі жергіргі жақчы қайқа бұллақ бұлады. Оның мандық үйттатар үйтәжелері, мандық олаттарын үйтәжелері бігі мандық балы ұқты ақпат, күзің жақчымандық үй ұқты ақпат, яны бұд. Оның бігі кәлін үлжіттау күтігер мақтына бұд. Оның асын болара тұр күректі тағарылақтық астын, кім білімнақ көйдін. Дәр омны күнді көрәчілерін әсті әчілер қалалы ғарвалы күт астын деп үкірәққа барыңыр түрін істен астының дұғы үмден әті үңірамын.